Zimbini iprojekthi ezishiywe esithubeni kulelali, eyokuqala ngo-2012, enye ngo-2019. Abahlali bagcwala kulo mthombo, ukanti abanye benyuka intaba. Kugqubha amahatsi, kugqubha amahagu, kuphuza amadonki, kudlalela abantwana, kugcwala inkonxa ezingcolileyo. Ukuze siwachole eklini funa siphumele ngaphezulu angathi sekostata. Sifike sichola amanzi aklini apho ke. Ngoku abahlali bayazenzela besithi bagrume ukuqala kufuphi nentaba zaseKokstad. Eli seyilelona themba lokufumana amanzi acocekileyo. Ngcono sizenzela amanzi. Ukusuka entabeni siwembile amanzi, umzi nomzi olapha elalini uyabhatala i-R300 bafuna ukuthenga amapipe. Ingabathi basigqibile amanzi akhona akekho. Nansi le nto apha eca komgwaqo. Ithumbu lingangalantongam. Ungahamba amanzi kule ntonga. Umasipala eAlfenzo uthi le project yonakaliswa kangabahlali ingekagqitywa. Esa scheme sathi xa sisigqiba sisenza i-reticulation. I-reticulation ke kukufaka amapipe asuka kwi-scheme aya elalini. Yavandalizwa okanye yamoshwa ngabantu ke sibona bazindlavini ezithile ezonakalisa esa scheme. So ngelishwa ke msasaza amanzi zangaphumi ngenxa yaloo nto. Kungona kule financial year sibeke bucala imali yokulungisa esa scheme sonakalayo. Abahlali bathi baxikile ukugalelelwa amanzi kulo masipala kwiinyanga ezimbini ezigqithileyo kwaye la manzi afika manqapha-nqapha. Ndingulwandile Mbulali, eMaxesibeni.